¿Te has preguntado alguna vez si el universo tiene sonido? Puede ser que te resulte difícil imaginarlo, porque observar las estrellas en el cielo parece tan distante y silencioso, pero no lo es. El hecho de que en el espacio no haya un medio por el cual pueda propagarse el sonido, no quiere decir que no lo tenga. La NASA, con ayuda de la sonda espacial Voyager, ha captado vibraciones electromagnéticas que al convertirlas en sonidos, dan resultados increíbles. Así suenan los anillos de Saturno, por ejemplo. Así lo hace el Sol. Neptuno se escucha de esta forma. Y Júpiter tiene un sonido etéreo. Creo que mis palabras están de más cuando podemos escuchar la voz de nuestro planeta. Disfrútenlo.